طيب بدي احاول اوزع الوقت بهاي المواضيع. شفنا قبل شوي عن supervised learning، نحكي عن unsupervised learning عشان تكون هيك صورة كاملة شوي للي حابب يبلش ال machine learning، يكون عنده two sides. بعدين نحكي كيف وين في مشاكل تنحل بال machine learning. كل شيء بنحل machine learning؟ لا، اذا في شيء بنحل just classical programming، why not. شو في recommended Python libraries in addition to scikit-learn؟ Mainly I will focus on scikit-learn as well. Data preparation, one of the critical tasks to do in any machine learning project. I will take you through a case study. I took part of it at CERN Digital Library, in which I will talk about things I will talk in previous slides. أحكي شوية theory. هاي theories راح أحاول أورجيكم شوية piece of codes to see how it's easy and efficient to use scikit-learn compatible APIs to do some real projects. بالنهاية راح أنصحكم شوية references, recommended readings and courses to take if you are interested to go forward. طيب، ذاكرين supervised learning ولا نسيتوه؟ طيب، this is just a sample of a data set in which we have set of features أو data. We can take features out of that أو عندنا في معلومات معينة. بتلاحظوا هون في شيء زيادة تحت كل field أو تحت كل features، شيء اسمه nominal. For example هون الحظ طلعوا كلهم nominal. في عندنا continuous values، في عندنا categorical values. أحاول أحكي عنها شو ال challenges if you have such a data. If you have the same type, it's easier. بالنهاية في عندنا class. هذا ال class احنا interested to predict. Okay, this is in supervised learning. This is a cleaned, kind of cleaned. We have some missing data here that is ready to apply machine learning algorithm عليه. If you have this tabular shape, two dimension, you can define x and y. This is x, this is y. You can learn a model, fit and predict. لكن بال unsupervised, some data sets we don't have this. ما عندنا ال classes, there is no labels، وبنفس الوقت حابين نعمل إشي. ال data هاي كيف موزعة؟ How can I group this data? ليش أنا I need to group the data? There is a lot of applications. I will tell you some examples where we use such a thing. But there is a lot of cases that we don't have a class. Still, we want to make a structure of this data. This structure will add a knowledge. This knowledge is needed to take some decisions in business, in scientific discoveries, in a lot of applications. So this is the main difference. Very simple. If we have such a case, we have a set of algorithms that deals with unsupervised learning. Mainly what we do in an unsupervised learning, something called clustering. In classification or supervised learning, we call it classification mainly, or most of the times we call it classifiers or estimators. Clustering, we have different types. بدنا نقسم ال samples ل groups بحيث ان ال groups هاي divided, it's not overlapped, make division. هدول ال group لحال، ال group اللي في النص لحال، او نعمل مثلا حسب ال gender segmentation وهكذا. This is one type of clustering. I'm just introducing to get the big picture. I will talk a little bit about some algorithms for you to have the taste. The second type of clustering, we call it hierarchical clustering or taxonomy, in which you structure the data as a tree. This close to each other, بس هم مع بعض. مثلا هدول فصيلة، زي ما نحكي، مش شاطر أنا بالأحياء، بس قطط ونمور مع بعض ثدييات. ثدييات ممكن نحطه في group واحد مع حيتان، فأنا بشوف ال structure كامل. هيك أنا أخذت new knowledge, I can use it after. Second type of clustering. We also can look at it differently. We have hard and soft clustering. ال soft اللي فيه مخصوص فيه ال fuzzy clustering، بيكون في عندك overlap أو membership. هذا ال point أو ال sample 80% يمكن يكون ثدييات و20% يمكن يكون قوارض. Okay؟ هم ثدييات صح؟ انا حكيت انا مش كويس بالاحياء كثير. هو البندوره خضروات و50% خضروات. ما الحيتان يمكن تكون شكلها اسماك 10%، ثدييه 10% يمكن من ال features بتسبح في البحر. حكينا 10% اسماك، لكن هي 90% ال predictor يحكي لي انها في group. هذا النوع بسموه في soft clustering. I'm just listing general ideas for you to if you want to go further to know where you are. بدي احكي هلا عن شغله واحدة بال clustering as an example، هي ال hierarchical clustering. ال algorithms كثيرة بال clustering اللي هي ال unsupervised learning. في عندنا شيء اسمه K-means او expectation maximization. الثاني hierarchical agglomerative clustering، احكي عنها ايش عملوا both راح احكي عنه in details. ال other just to mention. في عندنا ال DBSCAN، graph based clustering، ال unsupervised neural networks. It's a big machine learning is a big field. بس كأنه unsupervised neural networks يعتبر semi supervised. You can do semi-supervised clustering from any unsupervised. I will show you how. بس في a certain family neural networks زي ال adaptive resonance theory, it's unsupervised. I can take detailed questions إذا بتحبوا. أي واحد مهتم ب field إن شاء الله بقدر أجاوبه فيه، إنه تخصصت فيه فترة منيحة. بس خلينا نطلع هيك شوي different clustering algorithms. هاي مثال من scikit-learn، بس data sets موجودة في scikit-learn. If I have this data, visually it's easy, it's 2D data that you can see, okay, this is two circles, this is two arcs, and so on. So if I apply some clustering algorithms اللي حكينا عنهم، مثلا ال hierarchical clustering او DBSCAN وغيره، في عندنا spectral clustering is famous recently، بنشوف قديش it's performing in this type of data. يعني في question في ال session اللي قبلها انه هذا الموديل كويس in this data set، لكن another data set it's not. You cannot generalize. It's not easy to find the magic algorithm that can work for everything. بس نقدر نشوف مثلا هون ال DBSCAN performing very well. DBSCAN is really unsupervised. الحلو بال DBSCAN هو density based clustering، مش محتاج منك تعرف عدد ال clusters اللي بدك اياهم. You start from nothing، بحكي لك قديش عدد ال clusters. Other clustering algorithms في this challenges exist and how many clusters you want. عندي مثلا مجموعة clients في زين، مش سوي دعاية، بس I want to cluster them. بدي الناس اللي هي بتصرف كثير، تحكي كثير في النهار، الأعمار كذا، الجندر الفلاني. بقدر أحدد segments وأحط تعريفات، بس كم تعرفة أحط؟ This is completely coming from random. You have data استهلاكية، من هاي ال data الاستهلاكية والديموغرافية as well بدي أطلع clusters that can change the whole business strategy. Something important like pricing. ف this is just a general ideas انه قديش we have a lot of algorithms، قديش it's behave based on the data. Something is good in some data, something is good for most of the data types, and so on. اللي بدي احكي as example which is easy example to understand in small session like this، اللي hierarchical clustering. انا عندي مثلا ست نقاط ب 2D dimension، بدي اجمعهم. اسهل شيء اطلع عليه انا في 2D space اعمل Euclidean space، Euclidean distance، اللي هي المسافة بين نقطتين، اذا تتذكروا شوية رياضيات من ال high school او من الجامعة. شو المسافة بين نقطتين؟ اوه طيب اذا بدك تسوي machine learning بدك تكون كويسة بال statistics وال mathematics وال probabilities some of، بس احنا as developers مش شرط نتخصص. زي ما حكى سنان، في two boxes، هدول black boxes. اذا انت مش researcher، it's enough to know how what to choose and why, for what and how to use it. وهذا احنا هدفنا اول في هاي ال session، how to know more. اذا بدك تعرف اكثر you can go deep. بس نطلع على هذا ال example، هذا بسموه ال dendrogram. كيف انا بجمع ال data مع بعض؟ عرفت انه x1 و x2 closer، فانا بقدر احكي هدول مع بعض. بطلع شوي شو ال next closest two points، x5 و x4. فصار عندي هي two levels. كل مرة بطلع في ال dendrogram انا عم بزيد قديش بسمح انه يكونوا ال members في نفس ال cluster بعد عن بعض. okay، طريقه لل group لكن hierarchical. عندي مشكلة هون انه طيب شو ال clustering اللي بدي اخذه؟ هل بدي اخذ هدول versus all، ولا اوقف هون ولا هون ولا هون؟ نشوف بعدين شو بدنا نسوي. انا لو مسكت slice هيك وقطعت هذا ال tree dendrogram هون مثلا، حيحكي في عندي cluster 2 3، يمكن يكون good solution، يمكن لا. المشكلة بال unsupervised clustering it's not easy to evaluate. اذا ما عندك test set زي ما حكينا، ما عندك شيء labeled، no one can tell you it's good except اذا كان هذا الشخص expert. مثلا رجعنا على شركة زي مثال زي مرة ثانية، في عندي marketing expert بيحكي لك لا انا عندي تعريفات على الاقل بده يكونوا 6، بيكون في group يكون بس شباب، في group لازم يكون businessman، في business person sorry. ففي ناس يمكن يحكي لك، بس هدول الناس كل واحد له مزاج، له خبره، كل واحد من field، كل واحد من different experience، you cannot tell. عشان هيك it's very expensive to do unsupervised clustering، انك انت عم تلعب بمساحة مجهولة كثير. صعب حتى ال management عندك في الشركة يقتنع بشغلك لحد ما يجرب، اذا جرب حيكلفه كثير، فبكون دائما في risk. That's why محمود كان بيحكي عن ال supervised هيك تخوف شوي، صح؟ ال unsupervised كان شوي، بس هاي ان شاء الله تكون مفهوم بشكل عام. هاي hierarchical clustering في algorithm له scikit-learn. طبعا في طريقتين يمكن تجمع ال points مع بعض، يمكن تعتبرهم كلهم one big cluster and then try to where to divide، إلها طريقة. يمكن لا تبلش من تحت bottom up، شوف تحاول تجمع كل اثنين مع بعض، كل ما تجمع اثنين صار هذول كأنهم one point. فكيف بدك تجمع ال new point مع another new point؟ في أكثر من methods. We have graph methods, geometric methods, single link, complete link. شيء متخصص كثير. أنت لما تفتح scikit-learn تفتح ال documentation حتلاقي هاي الاسماء موجودة عندك. هل شرط اعرف كل واحد منهم كيف بيشتغل؟ اذا بتعرف كويس احسن تصير specialized، اذا ما بتعرف يمكن بلش تجرب. راح افرجيكم one type of this which is single link, very simple one. Again انا عم بحكي هلا بس مثال عن unsupervised عشان نكمل فكرة ال supervised learning ونشوف. This is not this is all about unsupervised, it's just one type. طبعا ال distance between ال points اللي انا على اساسها بحدد ال points اللي راح تندمج مع بعض او ال new two clusters راح يندمجوا مع بعض، في اكثر من functions. في شيء زي ما حكينا عنه ال Euclidean distance، في other functions as well. We have cosine similarity. مين اللي بدرس رياضيات؟ بدك تشوف مثلا two vectors شبيهين بعض او لا، اذا كانت الزاوية بيناتهم صغيرة فال cosine هو صغير قريب على ال zero فهو بيشبهوا بعض كثير. بتحكي عن multi dimensional space، فانت بتحكي عن vectors اللي يمكن ب 3D space تكون واضحة لنا، you can measure the angle between them. ففي different distance functions بتلاقيها جاهزة مثلا بال scikit-learn، you can use it. One of the parameters I want to use hierarchical clustering، ال distance بدي اياه Euclidean distance، وال method single link. بس في شغلات ثانية يمكن اسويها تكون more smart. شيء اسمه distance estimator. بعرف supervised learning، supervised learning يمكن يكون regression او classification، صح؟ بسوي classifier، بتعلم classifier من ال data، وهذا ال classifier بيحكي لي قديش هذول الاثنين بعاد عن بعض او قراب عن بعض. فانا عملت شغله جنرال خاصة في ال data set تاعتي، مش شرط تكون Euclidean distance. الحلو فيها شغله كثير مهمة احنا بنواجهها بال practice، انه عندي انا many features، which features is more important. مثلا في كاش باشا اللون مثلا بيعكس الوزن، يمكن يعكس الوزن او غيره، بس انا بالنهاية لما اقرر شو اهم feature بدي اوزع مثلا weighted average، شو احسن feature بهتم لها، صعب اطبق هذا الحكي لما استخدم Euclidean distance او cosine similarity، لانه بدي اوزعهم، بدي اما اتفلسف من عندي او اجيب expert ينصحني، او يمكن انا احطهم كلهم بيساووا بعض، كل واحد بالتساوي اوزعهم، خمسة features كل واحد 20% importance. لما اسوي distance estimator using supervised learning بتعلق، راح افرجي، بحكي شوية notations عشان افرجيكم اياها بال case study at the end. ب decision probability بعرف قديش هدول ال two points بعاد عن بعض او قراب عن بعض. فانا شغلتين اللي حليتها، ال classifier لحاله as model، وال code inside قديش كل feature is important. فصار عندي ال merging، انحلت مشكلة ال merging which is one of the big problems. نستعمل classification بنظف ال data غير classification. عم بعرف edit function، distance function using classifier. او classifier وال field function. Yes، ال input لاي clustering algorithm من نوع ال geometry زي ال hierarchical clustering هو affinity matrix، dissimilarity matrix. شو ال affinity matrix؟ بتوزع ال points على مثلا ال rows ونفس ال points على ال columns، بتشوف زي ال correlation، ال confusion matrix، قديش هم بعاد عن بعض، قديش بيشبهوا بعض. هاي ال distance matrix رح اشوفها بال example هلا. طيب، هاي عندي مثلا 2D، 2D لل data. عندي الاحداثيات، اذا اخذت ال Euclidean distance here، this is the affinity matrix او ال dissimilarity matrix. This you can feed to any clustering algorithm بال scikit-learn او غيره، it can gives you this hierarchical clustering. كيف بيشتغل؟ This example بال single link. Single link بيشتغل كثير سهل، يمكن تطلع عليه بالنهاية انه what's the minimum distance between the closest two points in the two clusters. نعم. لا لا، لو استخدمت انت ال classification او supervised learning ل distance، هلا هيك انت عم تقسمها صح؟ بطل يعني unsupervised، صار semi. To do that you need some label data. Usually it would be very rarely، يمكن بأحسن الحالات تكون 10% of the data that you can build a classifier as distance model from this very small set. But still, most of the data, more than 90% is unlabeled. It's very expensive to label it. I can show you the example برضو after. أنا بدي أدمج بين two clusters. شو اللي بيحدد المسافة بيناتهم؟ في ال single link أبسطهم، بقول لك شو ال minimum distance between the closest two points in the two clusters، بعتبرها هي ال metric اللي موجود هون. لما يكون كل point في cluster لحالها هي normal Euclidean distance. هون انا قسمت، لما اخذت انه لا عمي x1 و x2 هم لحالهم، صار انتقلت من كل واحد لحال، صار عندي بدل 5 clusters صار عندي 4 clusters. Next I will deal with this as one point، بس which point I will refer to؟ الاقرب. The closest from anyone I want to compare with. مفهوم. مفهومة؟ طيب. بالنهاية عم بجمع وعندي ال values هاي اللي اخذتها، بديش اعرض مثال كامل، بس انا هدفي من هذا المثال الصغير اشوف، انا بدي اشوف اي algorithm زي مثلا في SciPy، اللي هي مثلا scikit-learn already بتستخدم SciPy heavily و NumPy وغيره، كيف انا بطلع dendrogram، كيف عم بنشئ ال hierarchical clustering، وصار عندي data صار لها structure، كانت unstructured data صار structured data. From this I can have this new knowledge, I can use it for something. مثلا بدي اشوف كم cluster عندي، اذا قسمت هون صار عندي مثلا okay we have one cluster، 2 3 4، اذا قسمت هون اخذتهم كلهم مع بعض وهكذا. وين اقسم is a problem again. What's the number of clusters? I don't know, I have no idea كم تعرف بدي احط في زين، مش عارف. عندي data بس انا مش عارف شو احسن شيء. في طريقه اني اجرب استثمر، اعمل campaign، احط مئات الالوف، وبالاخر اطلع انه قراري كان غلط او صح، حتى بالاخر مش عارف انه كان صح ولا غلط. راح تروح هيك لل business sense. لكن في طريقه ممكن ها اتحايل على الموضوع، اما استخدم algorithm already doesn't need you to specify the number of clusters زي DBSCAN or some kind of unsupervised neural networks, but still these kind of algorithms need to set other parameters. فاحنا ما هربنا من الموضوع كثير، بس قربنا على ال nature of the data، مثلا density based DBSCAN هي مش حساسة كثير لل noise وال outliers، نحكي عن هاي المشاكل بعدين. تعطيني good results without any experiments، خلاص بتحط ال DBSCAN يعطيك good results. لكن بال hierarchical clustering ممكن استخدم شيء اسمه semi supervised clustering، شيء يمكن اطبقه على اي clustering algorithm. يكون عندي شغله انا I'm more confident on the number of cluster، I can justify it to the management in the company او في ال lab عندي في ال research lab. كيف اطلع number of clusters من ال hierarchical agglomerative clustering؟ في method بال scikit learn بتحط dot f cluster، يعني flat cluster، وبعطيك عدد معين من ال cluster. عشان اشرح كيف استخدم ال semi supervised عشان احدد number of clusters، زي ما حكينا we need to know some little labeled او curated data which is very costly، but I really need it. Without labeled data I can just do things by the sense. مثلا استثمرت وعملت labeling ل 10% of the data طريقه معينة، smart او human who curated whatever. عرفت في هذا المثال لازم ال point رقم 1 و5 يكونوا مع بعض. عندي في ال test data او ال ground truth انه 1 and 5 should be together. طب انا وين اقطع؟ احسن اقطع على number of cluster 2 2 ولا 3 ولا 5؟ اللي بحقق انه هذا يكون satisfied which one؟ الشمال بالضبط، رح يحط لي 1 و5 مع بعض. هل كان يكون هذا الحكي فيه عندي كثير نقاط، بس by experiments this methods if you have about 10% of ground truth in the unstructured data, it can give very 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 high accuracy in clustering evaluation. Very simple method, you can just evaluate, scan all the visible cuts, all the thresholds, we call thresholds بال hierarchical clustering, see what's the best cut, and then this is the right number of clusters. So this is how we can move from supervised to unsupervised. بعدين شفنا مثال صغير عن how to use semi-supervised to guide us in some problems in unsupervised learning, which is the number of clusters. طيب أحاول أمشي أصعب أسرع شوي، مش أصعب لا أسهل. بس لا هو مش أصعب أسهل. ال machine learning أنا كيف بدي أحدد إنه مشكلة معينة هي a machine learning problem؟ This is the بالأجندة next. أحسن طريقة أول شيء أعرف شو في machine learning algorithms، شو اللي زي ما حكى محمود في ال introduction، machine learning بيستخدم to optimize some human tasks. شغله task مثلا زي prediction، زي classification، زي regression. هاي this task you cannot do it with normal classical programming if then. بدك something that can predict more intelligence, something that's more to the human، زي ال optimization، زي smart control. So each family of applications you have set of algorithms that you can use. مثلا كان سنان فرجانا شوية أمثلة على decision trees for example. This is something that can be good for classification وغيره. فراح اخلي هاي السلايدات موجودة في JoSAA website. So you can use this to map any problem you have. If you have a problem that can map to clustering or simulation or relation, each time of them you can know where to go in machine learning. مثلا أنا بال simulation، the simulation most likely what's used is multi-agent systems. We cannot talk about it here، بس دخلي هذا معاكم إنه when we can use for example clustering. في a lot of examples where to use clustering. I will show you some. But if I decide it's a problem of clustering, which to use؟ بيعتمد إذا بدك تسوي flat clustering, fuzzy clustering, hierarchical. Each one has both advantages and disadvantages and so on. مثلا مثال لك بسيط، إذا أنا بدي أعمل text mining، زي مثلا أتوقع ال topic من ال text تاع ال article وما عنديش labels. This is kind of unsupervised clustering. You can do some ontologies, If you have digit samples زي اللي شفناه عند سنان، مثلا ارقام صور معينة، I want to make character recognition او image recognition، بدي اعرف مثلا بالصورة وين في وجوه، او الوجوه اللي شايفها what's the gender of it, this is a male or female. This tell us مثلا شو ال features اللي بدي اياها. مثلا انا بهمني للوجه من غير وجه اعرف dimensions معين، مثلا المسافة بين العينين للفم مثلا، it's enough to know as a feature where is the face in the picture. This is more مبين انه classification، بالاخر انت binary or multi class classification. اذا وصلت هون وصلت نص المسافة. What to use after as algorithm؟ يمكن تجرب اذا ما عندكش خبره كيف ال algorithm اصلا معمول وشو what fits best from the beginning. فاذا كنت expert يمكن to save some time، بس اذا ما عندكش expertise ممكن تجربهم كلياتهم وتشوف مين احسن بال test set و cross validation. بس المهم تعرف بالضبط كيف how to map a problem to one of these. عندي مثلا مشكلة cross selling and personalized recommendation. اذا عرفت ان انا بدي اعمل هذا المشكلة، عندي مشكلة personalization، بدي اعمل profiling للشخص، في عندي set of algorithms، اذا عرفت اسمها I can just look it up في scikit-learn او other open source tools. I can try it out and have a working solution. بال churn management وال customer retention could be classification or clustering based if you have labels or not، وهكذا. في ال games you have multi-agent systems and so on. بال financials لها applications، في risk management is in use، في ال insurance a lot. It's more in classification و graph based algorithms. بال security، intrusion detection، social networks to suggest a friend. عندك a group of machine learning algorithms هي بال graph او networks. راح اعطيكم شوية ladders بال Python to use this graph things. في other applications بال scientific discoveries، زي مثلا المثال اللي حكينا عنه من Kaggle to know what's where the Higgs in high energy physics or discover some sequences بال DNA. Very big field بال bioinformatics وغيره. في ال science discovery they use heavily machine learning, computer vision, robotics، list كثير طويل. كثير مهم لما يكون عندي مشكلة وعرفت انها مشكلة clustering او مشكلة classification وعارف شو ال algorithms اللي بدي اجربها، قبل هيك كله بدي اعرف انا فاهم ال data او لا، شو ال source تاع هاي ال data. بعمل very simple general statistics، اعرف ال mean وال variance، ال average، ال maximum minimum. بشوف I can visualize the data in front of me. ما تتصور قديش helpful للناس اللي بيعملوا some general statistics before they start implementing، لانه هاي ال general statistics كان تحكي تحل لك كثير مشاكل، بنظف لك ال data، تحسن لك بشكل كبير النتائج تاعتك. في ناس بتحاول يتجاهلوا مباشرة، يمسك ال data زي ما هي، بيفترض انه ال data دائما نظيفة، which is unfortunately not true. Usually it's very noisy, the data is very expensive to get، ولما ياخذها ومش فاهم هي اجت من وين وليش وشو معنى هذا ال category، شو معنى هاي، شو يعني ال value هاي، بالاخر بوقف الحيط بقول لك انا جربتها وطلع عندي بالاخر ال accuracy 18%. انت مش عارف شو ال data كيف، او ما عملتش feature، sorry لل example. فكثير اعرف انا كثير very simple methods موجودة بال scikit-learn. لما تحمل ال data تحكي مثلا dot correlation او you can plot it with matplotlib, whatever, just visualize the data and know some general statistics will help a lot. طبعا كثير مهم تعرف ال business behind this data. من المشاكل في ال data اللي يمكن صار في اسئلة عنها اليوم كمان، مشكلة كثير مهمة انه how to extract a feature. شو هي feature؟ مثلا مثال اللي حكينا عنه، الصورة طلع منها وجوه، ال feature يمكن تكون dimensions معينة بالوجه. تلاقي مثلا فيسبوك لحاله عرف صار يعمل لك مربع حوالين الوجوه، انه عمل algorithms مش على ال pixels by pixels، طلع features معينة من الصورة، geometry features can make can work fast in real time, can detect this kind of features. او مثلا تحكي عن characters، شو تأويرة الحرف، احسن ما اخذ pixel by pixel. ف how to extract a feature is very important. طب كيف اعرف ان هذه feature good or not؟ Depends on the classes اللي بدي اعمل عليها classification. اذا انا بدي اميز انه في وجه او لا بالصورة، غير اللي بدي اميز الوجه هذا ل male ولا female. It's totally different. ساعتها هاي ال feature تكون nothing، انها equivalent الاثنين. ال feature اللي بتقسم لك اذا كان عندك binary classification بتقسم لك في النص بالضبط، هدول X، هدول مثلا positive، هدول negative، هاي احسن feature. اذا عندك multi dimensional data sets مشكلة ثانية، لانه بصير نخش في مشكلة ال multi dimensionality، وفي هون algorithm بتساعدنا وموجودة ب scikit-learn، how to reduce dimensionality. Again، ما بدي كل واحد فينا يكون مختص بال machine learning، بس يعرف شوية notations عشان لما يقرا عنها بال documentation لاي open source tools to try it out and know what is it. في مشكلة كثيرة في ال data sets وهي common، we have to go through it، هي feature correlations. تلاقي في عندك features هي متشابهه، عندك مثلا الدخل او سعر ال item وال average selling time، selling price، هذول هاي مشتقة من هاي. كثير غلط تخلي في عندك في ال data sets features هي مشتقة من الثانية. كيف تعرف اذا انت مش شايف؟ ال data كثير huge، you cannot see that in general statistics. Dot correlation ب scikit-learn بتورجيك graph وين ال features ال correlated، بتحذف تختار منهم، ما بتحطهم كلياتهم. يعني انا فاهمه هاي، بس مرات مرات correlation بيعطي weight، يعني انت بتقول انه هدول مثلا الدخل والشيء الثاني بيعمل correlation، بس ممكن الاثنين موجودين كانه بيعطي weight لهي ال feature، انه هاي مهمه، فيمكن برضه يكون مفيد مش سيء. يعني انا برايي يجرب. إذا by mathematics statistics approaches، if they are 100% correlated، one of them should be out. ما انا بحكي انه في space صغير مثلا هذول 80% correlated، فانا 20% is useful knowledge. بس شو بدك تسوي لو يكون عندك مثلا 100 feature؟ You want to reduce these first. انا فاهمه. يكون عندك بس خمسة features، خليهم الاثنين، لانه يمكن هاي ال 20% correlation اللي هي uncorrelated تكون لها knowledge. انا بحكي حتى لو هاي correlated ممكن يعني اعتبرها كانه اعطيت weight لل feature، ممكن تفيد، مش بالضرورة، يعني بحكي التجربة تعكس. بتفيدك يمكن لما تسوي fit predict على وتعملي testing، بس مش عامله مثلا cross validation صح، it's not generalized، توقعي في مشكلة انه انا too much overfitting. Overfitting من الشغلات اللي بتأدي منها ال correlations، انه you go through overfitting، لانه عم تاخذي special things، وهذا ما بدنا اياه في ال machine learning. ما بدي احكي في ال overfitting مرة ثانية الا اذا بدكم more details، انه حكى عنها سنان. بس your points، بعد التجربة باكثر من مشروع، it's better to remove correlation correlated data. It's always mostly better. في عندك مشكلة ال missing values، كثير بتلاقي في data sets في missing values، what to do؟ شو رايكم؟ تاخذ default value. What is the default value؟ تاخذ مثلا ال mean average اذا كانت okay، اذا solution، اذا عندك continuous values you can take the average، it's good. اذا كان عندك categorical values، يعني عندك classes الوان، you cannot average. نقدر نستخدم ال null، the lack of most value. Common، exactly. ال null، the lack of value. ال null تعتبر في ال machine learning as data set كانها new class، فانت عم تحكي هيك implicitly انه كل ال nulls بيشبهوا بعض. لا، which is not always true. في على الاقل في ال MySQL null does not equal null. يمكن okay، بس هون it's not null as انه مش not applied. مش zero يعني. انه مثلا انا عندي missing ما قراتهاش في ال missing experiment. لا يساوي missing وهيك. Yeah. هذا يعني مش ضروري نتبع تقريبا. أسلوب ال matrix، احسن انه نحاول ندور على unknown لا يساوي data presentation ثاني خلصنا من مشكلة. ممكن تعمل ما grouping. بعرف إذا ساعتها في بعض ال cells تختفي. اذا انت عملت initial segmentation لل problem، برضه احاول اجي عليها مع ضيق الوقت، افرجيكم كيف يمكن هذا الموضوع يكون كثير مهم. في موضوع، في مشكلة ثانية كثير موجوده، ال outliers. شو ال outliers؟ عندك شغله هيك exceptional غلط، يمكن غلط في ال reading، مثلا درجه حرارة 1000 طلع عندك في data set. اذا انت blindly اخذت data set ودخلتها في ال machine learning algorithm، حتلاقي مثلا في sensitive algorithms like K-means ال results accuracy مش كويسة ابدا. يمكن يكون some algorithms زي DBSCAN can go over that، بيعتبرها noise شيلها. بس انت بشو general statistics you can detect these outliers و filter them out before you start. عشان هيك لازم تفهم ال business. تاع هذا data. If you have enough sampling، عندك enough samples في ال data، normally ال outliers اذا كان numerically كثير outliers، it's outlier. هو it's a big problem. احسن انك يمكن مش الاحسن انك تفلتر، يمكن تسوي another can deal with it without removing it. You can use it في ال knowledge extraction at the end. It's better to remove it generally. واصلك. يمكن اذا كان عندك ال class اللي انت بتعمل له prediction هو جاي بس ال sample تاعته من هذا النوع، it is the most important feature to keep it. ف depends. Sampling is my sample is enough or not to represent the world that I want to model is critical issue. يمكن في learn theory you can solve it, you can do some statistical approaches بال hypothesis testing to know if it's sufficient data or not. There is tools also to do that. ال unbalanced حكينا عنها برضو قبل هيك. It's very important to balance the data. By experiments I can show you also in the use case, it's really different. خصوصا لما تحكي عن examples زي spam filtering. There is a lot of things. اهمها تعمل normalization على الاقل. اذا عندك انت field بيحكي بالارقام هو salaries، و field ثاني اسمه الاعمار، اذا بتحطهم الاعمار زي ما هي من من 20 ل 100 وال salaries نفس الشيء، لا بكون احسن. اذا بتحطهم مع بعض it's not a good idea. You have to normalize، خليهم كلهم من between 0 to 1. This is very common things you can do and achieve higher accuracy. شو في عندنا غير ال scikit-learn to deal with machine learning؟ اذا كنت تستخدم Python، انا بالنسبة لي لازم تعرف NumPy اهم قبل ما تعرف ال scikit، لانه بال NumPy which is used a lot in scikit-learn you have a vectorized implementation of your solution. واحدة من المشاكل الكبيرة في ال machine learning ال processing time. إذا بتشتغل nested loop is very bad implementation than using vectorized implementation. ال NumPy مجهزة على هيك. نفس الشيء ال SciPy فيها فيها scientific package mostly implemented in C++. It's very fast, very efficient. It's better to know these. For data frames اللي بيعرفوا R بيحبوا data frames و they want to import from CSVs، import pandas. اللي بيشتغلوا بيحبوا يشتغلوا بال graph، زي مثلا suggest a friend from a network، عندك nodes و edges، I recommend NetworkX. جماعة اللي بيحبوا يجربوا deep learning و neural networks، you have in Python very good one, I recommend PyLearn 2. وفي recent one we did at CERN for entity recognition, I will talk about it as a case study. It's called BEIR. بدي I will skip this. Scikit-learn, if you want to make it a clean, nice, productive production solution, في API that you have to respect. Use pipelines, transformers, features, union, things I will try to show you in the case study. للناس هذا الحكي للناس اللي بيحبوا شوية advanced talk. بس. These you can find in suggested reading at the end, and the last slide I will put it to you if you are interested to know about this. If you want to be scikit-learn user الشركة, it's good to use these things. طيب case study, I will go through it fast. هي بتحكي عن شيء اسمه entity resolution أو duplication. Duplication is something you can find a lot in databases. هاي الصورة بتفرجينا مثلا in real world we have these two persons. بال database عندي هذا له ثلاث أشكال actually، مرة معصب، مرة مضروب، مرة كذا. ما عندي ID لبعض ال fields، لبعض ال records في ال database، وأنا بعرفها باسمها. مثلا ب Expedia شفت عندهم مشكلة بجنيف، الاوتيلات بتيجي بمواصفات معينة بس ما عندك hotel ID. لما تعمل aggregation من ال web crawling ما عندك شيء يحكي لك ان هذا الهوتيل هو نفس الهوتيل الثاني. لما تروح تعمل sales عليه هو نفسه، ما تروحش، لا تروح له مرتين، it's high cost. في عندك competitor ثاني عارف هذا مين وهذا مين، he can save cost in sales وهكذا. هاي مشكلة ال entity resolution, to know which the entity to put an ID to your records in the database. ال use case اللي سويناها بسيرن، عندهم digital library كبيرة فيها millions of publications. ال author name is something vague, you don't know who. who's who. مثلا خصوصا بال Chinese name، these three persons have the same spelling in Latin letters، Yang Yang، لكن كل واحد شكل. هذا computer scientist، هذا chemist، هاي شيء بال high energy physics. فانت بتشوفه بتشوف الاسم في ال database. في بعض ال digital libraries ك information retrieval تعمل لك grouping لل publications per author name، لانه ما عندك author ID. طب بدي افكر بهاي المشكلة، كيف انا بدي احلها بال machine learning؟ في حل اللي بدلك انها machine learning problem، انه الناس اللي بيحلوها حاليا هم humans. The human curation, this is very very costly. You have tens of millions of publications، بدك توظف واحد يطلع عليهم واحد واحد، يحكي لك هدول مع بعض او هدول مش مع بعض. It's really costly. Cannot do it. ف what can automate a human? Machine learning. Which machine learning task we can use here? Is it a classification problem? Is it a clustering? Is it regression? Cluster. It's a clustering problem. You can think about it as a clustering problem. Actually, in the related works, mostly they dealt about it as a clustering problem. Usually, same author writes similar articles. So you can take the features of the articles, group similar articles together. If they have the common name, you can say this is this publication depends to this writer human. فاستخدمنا فيها كثير شغلات. This is a project now in it's an open source project. You can use it to any entity resolution. My contribution in coding was not high, as you can see, compared to my supervisors, who's actually one of the scikit-learn developers. هو اللي كتب مثلا ال random forest scikit-learn. بس I was looking more into experiments and decisions in the machine learning part. شكلي مش راح اقدر امرق كثير على الموضوع، لكن شغله كويسة لموضوع ال missing values. I can block the data in a way that I can rid of a lot of missing data. Missing values here مثلا we have a lot of zeros in affinity matrix. بعرف انه اللي مشتركين بال last the same last name, I have this ambiguity that I want to disambiguate. فليش انا اعمل very big million by million affinity matrix that cannot fit in any computer? I can divide the problem into blocks. هاي شغله very smart هيك thinking بسرعة كانت خلت المشكلة ممكن حلها بالكمبيوتر، one single computer. Actually it increases the accuracy. How to learn a distance model using semi-supervised? The trick very simple. بتحط اثنين two publications، تحكي انه هل هم هدول ال two publications from the same author or not. This is very easy to sample 5% of the data set by a human. مثلا authors نفسهم تحكي له هدول الاثنين هم نفس ال author ولا لا؟ Two publications. بتجمع لك data set just of this simple pairs. You can learn a model that can say it's a binary classification. وبعدين the probability this function can tells you the distance. If you use this as a distance function other than like cosine similarity أو غيره, you can achieve very high by experiments. It shows that it's a very good solution. راح اخلي المشروع هون مشروح. انا جبت شوية snapshots من ال code to show you how to use scikit-learn as an advanced API. في شغله كثير حلوة ب scikit-learn، features union. You can define everything as a pipeline, very efficient way. You can make nested pipelines, define transformers. مثلا بدي اخذ ال full name لل author، بدي اخذه، بدي اطلع منه ال n-grams، بعدين بدي ادخله اعمل له group by. فبدل ما اعملها بالبرنامج مفصوله، you can define it بال scikit-learn API very efficiently using things like pipeline transformers. I will leave these slides with you. بتمنى كان يكون عندي وقت اكثر اشرح عنها. Unfortunately not. You can add a feature, estimated feature, which is very, very good in feature extraction. Actually, this is one of the winning features وجبناها من external data، انه نعرف من الاسم شو ال ethnicity, race. He's a white, he's a Chinese, he's an Asian, he's an Arab author. These features that you can learn from another estimator can help a lot in solving the problem, and you can integrate it in the pipeline very simply. بتحطها وفي لها handler. use ال block clustering to make it parallel processing is اللي فرجيتكم اياها بالصورة. ما تقدر تعمل million by million, but you can do thousands by thousands. This is very something you can do very nicely بال scikit learn، لانها لها شغله حلوة اسمها property, if you want to try it, that almost takes no time to recompute the clustering. If you define you change the threshold of the cutting threshold of number of clusters, just change these values. When you call it back as a property, it's run on the fly, which is thing that you can do using Python with scikit-learn. I'll also leave it with you. بضطر انهي. شغله كثير مهمة بال scikit learn حلوة، if you have ensembled techniques like random forest or gradient boosting, it is a method to tells you which feature is more important. هون بنشوف انه بدل ما اخذ كل ال features, I can take the first four و have about 90% of importance. It's better to cut. You have another method called recursive removal بال scikit learn. Just put recursive removal، بتشيل ال least importance at the time، بتشوف كيف عندك ال accuracy عم تختلف. يمكن نجرب different clustering algorithms زي ما حكينا في single link that شرحناها، بس ممكن بس اغيرها انا في الكود، اجرب كل ال available، اعرف مين احسن وحده. مثلا في ال data set تاعتنا كان احسن وحده ال average and so on. This is the references. كثير الناس اللي ان شاء الله خليناهم يهتموا بال scikit learn، بشجعهم يقراوا هذا ال paper، بيشرح لك عن ال transformers وال pipelines اللي بال scikit learn وال features union، which is very efficient if you want to use it. الناس المهتمين بال machine learning as a start, Coursera is a good source. Two courses I recommend, machine learning و introduction to data science. We can practice on a website called Kaggle or competition. Thank you very much و sorry للتأخير. ممكن تخلي slide بس؟ اذا في مجال لأسئلة، اذا بس لو سمحتوا اللي بيقدر يعطي مايك عشان ال session مسجله. شكرا على ال session. بسأل عن regression، لاي مستوى ممكن يعطيني تدريج؟ يعني مثلا نحكي 10 levels، مثلا 0.0، مثلا 0.01، 0.02، مثلا 100 level، لاي مستوى ممكن اخذ تدريج؟ Usually regression بيشتغل مع real values, it's a float value as a continuous. It's determined by your machine. تستخدم مثلا Python. مثلا ممكن اخذ مثلا 100 level، 1000 level. It's not levels، بصير عندك continuous values اللي هي infinite levels. كاني بسوي معادلة وعم بطلع نتيجة. هي function بالضبط. Regression is a model function. ابعث لي. Yes. Some algorithms زي random forest as a classifier وال gradient boosting، من طبيعة ال algorithms اللي هي بتعمل sampling ل weak classifiers، like weak decision trees، تقدر تعرف في ال learning theory وال entropy لل data which is more important first. في index معين entropy بحكي لك قديش هذا ال feature is important or not. في همزه على الموضوع. ف you can statistically generate it out of the model. Just تحكي dot feature importance، طلع لك list of features مع ال importance probability تاعتها من 0 ل 1. No, you can automate feature selections في هيك ensemble type of classifiers، انك تعمل recursive removal وتشوف قديش انت شلت 10 من 15 features، still عندك فرق بس شيء بسيط من 99 ل 90، sorry 0.985. It's better to remove than you to be more general. اذا شلت الرابعة نزلت من 95 99 98 to 95، it's better not to remove that. It's more it's feeling like as a design, machine learning designer what to do. الهدف اللي حكيته شوي هو purpose من اللي شرحته شوي، اللي هو to decrease the computational complexity، ولا بس عشان تتعامل مع overfitting وال balance precision؟ Actually both. Both. You have to balance as a designer, you have to balance based on the requirements. إذا عندك cluster that you don't care about time و you can handle overfitting. مثلا random forest doesn't fall in overfitting مثلا as an algorithm. So you can, as much features you increase, as much of decision tree estimators you increase, it's fine. Others not. ف it depends. شكرا حسين. شكرا شكرا.